Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Nduna yoona za chitukuko ndi amayi mdziko la UK a Anneliese Dodds akuyembekezeka kufika mdziko muno mawa, ndipo unduna woona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Takulandirani mu nkhani zathu. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ndi omwe anena izi mdziko la United Arab Emirates, komwe apita pamodzi ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukapeza njira yothananirana ndi vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Mtolankhani wathu Jackson Sijali ali mdziko la Abu Dhabi ndipo wadza ndi zambiri. Kuti chuma cha dziko chiyende bwino chimadalira mafuta a galimoto. Ichi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ali mdziko lino la United Arab Emirates, komwe akuchita zokambirana ndi atsogoleri a dzikoli pamwe dziko la Malawi lingathanirane ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ati njira yomwe watenga President Dr. Chakwera ayithandiza kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto mdziko la Malawi. Ndunayi yati Dr. Chakwera akudziwa za mavuto omwe a Malawi akudutsamo kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto, ndipo izi ndi zomwe zamchititsa kuti abwere mdziko lino la United Arab Emirates kuti apeze njira yothanirana ndi vutoli. Amatola awonjezeranso kunena kuti kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ku dziko lomwe limayenga mafuta ochuluka kwapereka chilimbikitso choti dziko la Malawi lithana ndi vutoli. Pa nkhani yogula mafuta kudzera ku boma ndi boma lizake, iwo ati iyi ndi njira yabwino yomwe ithandize kuti dziko la Malawi lisamagwiritse ntchito ndalama zambiri pogula mafuta a galimoto komanso azifika mwansanga. Tikudziwa Malawi kuti masabata mwezi wathunthu takhala tikuzunzika kugona ma filling station kumadikira mafuta. Izi zapangisa President kuti kodi tisintheko njira yakagulidwe ka mafuta awa. Mafuta takhala tikugula kuchuluka madobadoba pakatipa, kuchokera kwa munthu amene amawenga mafuta ayo komanso mafuta amene mayiko amene amawenga mafuta ndi dziko ngati lino. Tabwera kuno ku United Arab Emirates, Qatar, Oman, Bahrain, Saudi Arabia, msatchuleso mayiko ena ndi ena, koma mu Africa so muli mayiko so ena ndi ena, achina Nigeria, achina Angola, achina Niger, nawonso amakhala ngati nawonso amawengako mafuta. Koma aina ake amene ali ndi zitsime zoti nawonso Mulungu anangu adalisa woyeza wanayeza kuyika ma deep stick nkuti awawa mafuta osazatha mpaka kalekale. Nditabwera kuno tikukambirana nawo kuti tichosepo madobadoba amene akhala ali pakatipa. Ndunayi inatinso boma la Malawi linakambirananso kale ndi dziko la Mozambique pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za magetsi zomwe akuti zithandizanso kwambiri polemba ntchito anthu ochuluka. Kampani ina yabwera pa Baraka paja ya China yoti zipanga simenti, kuli kampani ina so kumangochi ya Gafa ya simenti. Makampani amene achulukirapo ndiponso anthu ambiri alembedwapo ntchito chifukwa choti mphamvu ya magesi ndi muitano. Dziko la Malawi limagwiritsa ntchito mafuta okwanira malita 2 miliyoni pa tsiku, koma kusowa kwa ndalama za dola ya America zomwe amagwiritsa ntchito pogula mafuta awa kwakhala kusokoneza ntchito yogula mafuta awa, ndipo izi zasokoneza ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Jackson Sijali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates.
Pakadali pano President Chakwera abwerera kuno kumudzi lachiwiri pa 10 December osati lero la Mulungu pa 8 December mmene analengezera. Malingana ndi kalata yochokera ku nduna owona za ubale wa dziko lino, kuonjezeraku kwadza kutsatira zokambirana zina ndi President wa dziko la United Arab Emirates. Ndege yomwe President Chakwera adzakwere izafika pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe nthawi ya 1 koloko masana lachiwiri. Nduna yoona za chitukuko ndi amayi ya mdziko la United Kingdom Anneliese Dodds afika mdziko muno mawa pa 9 December ndipo akhala mdziko muno mpaka pa 11 December. Ali mdziko muno iwo adzakambirana ntchito yokweza chuma cha boma la dziko lino, ntchito yomwe dziko la UK layikako chidwi chake chochuluka. Mwazina ndunayi idzayendera ntchito za maphunziro m'madera ena ku Lilongwe zomwe boma lawo lakhala likuthandiza dziko la Malawi. Iwo adzakhalanso ndi msonkhano ndi akuluakulu ena omwe akugwira ntchito yoona za kusintha kwa nyengo ndi zosamalira chilengedwe mdziko muno. Pamapeto pake iwo akuyembekezeka kukhala ndi zokambirana ndi akuluakulu a boma pamomwe dziko lawo lingathandizire pa chitukuko cha chuma, utsogoleri wabwino ndi nkhani za kusintha kwa nyengo. Unduna woona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Ndunawu a Jean Sendeza yankhula izi itatha kuyendera makomo omwe akupindula ndi ntchitoyi mdera la mfumu yayikulu Mavwere m'boma la Mchinji. Olive Phiri ali ndi zambiri. Polankhula atamaliza kuyendera makomo anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi, nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza inati boma likuwunikanso mayina anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo. Iwo anati akuchita izi pofuna kuti achikulire, aulumali ndi ena omwe akuyenera kupindula azipindula nawo. Programu ikuyenda bwino, koma chimene tachipeza china nchonena kuti bagwiritsa ntchito njira zina zimene zimathandizira kasankhidwe ka anthu oyenera kukhala pa mtukula pa khomo. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo ochokera mmodzi mwa anzingo a Mercy Wilson ati tsopano akukwanitsa kuthandiza ana awo ndi ndalamazi. Ana akale samapita kusukulu, bana bakupita kusukulu nukula volembera makope sopo chakudya chikhala chilipo pano pa khomo. Phungu wa dera la Kunzambwe kwa boma la Mchinji a Agnes Nkusankhoma anati ndi wokhutira ndi momwe anthu a dera lake akupindulira ndi ntchitoyi. Oneka ndithu kuti kupindula chifukwa choti ena anagula mbuzi, ena aulimira, ali mtimadimba, ena upanga zinthu zosiyana-siyana. Ndi kwa ine ndaona kuti ndi programu yofunikira kwambiri, yothandiza kwambiri kwa anthu amene ali osowa. Boma la Mchinji linayamba kupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo mchaka cha 2006. Olive Phiri, MBC, Mchinji. Maboma 11 omwe amakhala pa chiopsezo kwambiri kamba kakusintha kwa nyengo akuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya ndalama zokwana 92.3 billion kwacha yofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Ntchito yomwe boma la Malawi molumikizana ndi mabungwe omwe si aboma monga la Food and Agriculture Organization FAO yolimbikitsa kudzidalira komanso kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo ya Ecosystems Based Adaptation for Resilient Watersheds and Communities in Malawi EBAM project yomwe igwirike ndi thandizo la Green Climate Fund. FAO komanso boma la Malawi yakhazikisidwa pa msonkhano omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowo unabweretsa pamodzi mabungwe omwe si aboma ndi akuluakulu ochokera nsukulu za ukachenjede za mdziko muno kuti aunguze umo ntchitoyi angayigwirire kuti ipindulire Amalawi. Mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe kachuma mu nduna wa zachuma a Ted Stimawina ati ntchitoyi ndi yofunika kwambiri kamba kuti ichepetsa zovuta zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Programu imeneyi ithandiza kupanga build resilience, bakhala maprogramu ozala mitengo komanso kumanga misewu ndi zinthu zosiyana-siyana zimene zoti pakakhala mvula yambiri ya mkuntho zinthu zimene zizipange kuti tisaluze zinthu zambiri.
mkulu wa bungwe la FAO mdziko muno Azichin Chen atsindika za phindu lomwe dziko la Malawi lipeze pogwira ntchitoyi nzaka zisanu ndi chimodzi zikubwerazi. Iwo ati ntchitoyi ithandiza kubwezeretsa zachilengedwe maboma 11, ena mwa iwo ndi Neno, Balaka komanso Thyolo. Chen ati mabomawa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana, choncho mpofunika kugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe komanso kuti anthu a mabomawa akhale odzidalira. Ntchitoyi iperekanso mphamvu kwa anthu akumidzi kukhala odzidalira pachuma, kamba kuti kudzera mu ntchitoyi anthu okhala m'madera akumidzi apeza thandizo la ndalama zochitira mabizinesi osiyanasiyana, monga momwe akufotokozera mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD, Donald Manda. Ifeyo ngati IFAD tiyesetsa kuti maboma 11 komwe kutapita project imeneyi anthu athe kukhala ndi kuthekera kopeza tingongole komanso kumene angathe kuthandizidwa pa nkhani ya zachuma, ncholinga choti akamasamala chilengedwe nkhani ya zachuma isamakhale kutali ndiwo. Malinga ndi unduna wa zachuma, project ya IBAM igwirizana ndi ndondomeko za chitukuko za Malawi 2063 zomwe cholinga chake ndi chitukuko chokhazikika komanso kukhala ndi dziko lodzidalira. Ntchito ya IBAM ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi 2024 mpaka 2030 ndipo igwirika ndi ndalama zokwana madola 53.22 miliyoni a dziko la America, zomwe pafupifupi 92.3 biliyoni kwacha. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la Road Safety Alert Foundation layika njira yothandiza kuchepetsa ngozi zapansewu mdziko muno. Bungwe lili linakonza ulendo wa olemba nkhani kuchokera ku Lilongwe kukafika ku madisi mboma la Dowa ndi cholinga cholimbikitsa madalaivala kuti azitsata ndondomeko zoyenera zapansewu. Tili ndi zambiri mu ripotili lomwe walemba ndi Tiyamike Kamanga koma akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Ulendowu anaukonza ndi cholinga choona momwe madalaivala akuyendera pa msewu pamene ntchito yomanga msewu ikupitilira. Athokozani chenjeza ku bungwe la ROSAF anafotokoza kuti ntchitoyi akuyigwira ndi cholinga chochepetsa ngozi zomwe zimakhudza oyenda pansi monga ana asukulu. Achenjezi anati kusatsata ndondomeko zoyenera poyenda pa msewu ndi mbali imodzi yomwe ikuchulukitsa ngozi za pa msewu. Iwo anaonjezera kuti bungwe la ROSAF likuphunzitsa ana msukulu kayendedwe koyenera kapa msewu komanso makolo momwe angathandizira ana asukulu poloka msewu. Penense umene uwu akukonza udakakonzedwa ndikupempha oyendetsa magalimoto kuti chonde chepesani liwiro ulendo wanu mupange plani bwinobwino kuti ndikachoka panopa ndi menense akonzeramo ndikhoza kuyenda mawa zangati ngati ukuthamanga kwambiri munsewu umene uwu usadutsa 60 km yawo ayi 6 km yawo ndipena ngathamanga kwambiri ati saita ni 40 inda ni 20 makamaka misewu imene madera amene angwatsegula mungu ayembekezera chifukwa muli zambiri zimene America yayike malodi saini sanayike. ROSAF ikufuna kuchepetsa ngozi za pa msewu ndi 50% pofika mchaka cha 2030 zomwe zikukwaniritsa masomphenya pa dziko lonse maka poonetsetsa kuti pa msewu ndi malo otetezeka omwe anthu sakutaya miyoyo kapena kuvulala kamba ka ngozi za pa msewu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Nduna yoona za chitukuko ndi amayi mdziko la UK Annelies Dodds akuyembekezeka kufika mdziko muno mawa, ndipo unduna woona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Takulandiranso mu nkhani zathu. Boma la Scotland lakhazikitsa ntchito yomwe ithandiza apolisi mdziko muno kulimbana ndi nkhanza zochitikira akazi ndi ana. Nduna ya ku Scotland Cab Stewart alengeza izi pamwambo okhazikitsa ntchitoyi. Pansi pa ntchitoyi apolisi a mdziko la Scotland adzigwira ntchito ndi apolisi a mdziko lino komanso Zambia poteteza ana ndi amayi ku nkhanza. Nthumwi ya dziko la Malawi ku Scotland Dr. Thomas Bisika ndi omwe anayimirira dziko lino ku mwambowu.
Gulu la amayi achizimayi la Women Lawyers Association lati nkofunika kuti atsikana mdziko muno azidziwa za ufulu wawo kuti azitha kumvetsetsa nkhanza zomwe zimachitika potengera kuti ndi mwamuna kapena mkazi. Mmodzi mwa mamembala a gululi anena izi pa sukulu ya sekondari ya atsikana ya Neno pomwe anali ndi mwambo owaphunzitsa atsikana pa sukuluyi ubwino olimbikira maphunziro awo. Zambiri mulipoti ili la Arufisha Fisha lomwe awerenge ndi Charles Pensulo. Ngati njira imodzi yolimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, gulu la maloya achizimayi la Women Lawyers Association linakacheza komanso kuphunzitsa atsikana pa sukulu ya sekondari ya Neno kufunika kudziwa ufulu wawo kuti akachitidwa nkhanza azitha kudziwa mwansanga. Poyankhula pa mkumanowo, membala wa gululi Naomi Mshani anati mkumanowo uthandiza atsikanawo kuti azikanena kwa adindo monga polisi akachitidwa nkhanza iliyonse. Amshane analimbikitsanso atsikana pa sukuluyi kuti apewe kuchitirana nkhanza ponena kuti malamulo a dziko lino amapereka chilango chokhwima kwa aliyense opezeka akuchita izi. Ndi zaphindu kwambiri kulemekeza maufulu azimayi chifukwa kuti dziko liyende zimayi akufunika ndithu. Nde mungamulemekeza azimayi zinthu zambiri zimayenda bwino. Atsikanawa ndi maleaders athu amawa. Ndi zofunika kwambiri kuti azidziwa maufulu awo. Chifukwa akadziwa maufulu awo amapanga zisankho zabwino. Akapanga zisankho zabwino apita patsogolo. And zomwe tikufuna pa kumalayi kuneti kuti atsikana apite patsogolo. Ndi akadziwa maufulu awo ndithu aziyendesa zinthu bwino paokha mosakakamizidwa asoyi. Ndipo m'mawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Mayi Luse Mzembe anatali ndi chikhulupiriro kuti atsikana alimbikitsika ndi zomwe maloya achizimayiwa amayankhula. Ndikofunika kwambiri akakumana ndi nkhanza azikadandaula ku mabwalo osiyanasiyana amene angawathandize azithandizidwa kuti nkhanza zijazi zichepa asamachitiridwe nkhanza chifukwa akamakhala nazo chete umakomomo anaja ndi kuti ufulu wawo wa maphunziro umaponderezedwa anaja amakakamizidwa kupanga zinthu zoposera msinkhu wawo zimene sizili zabwino iyayi. Koma anawa amafunika kuti aziwe ndithu akanene mabungwe arowererepo mwamphamvu mwa nsanga kuti mwana uja athandizike. Ngati amamupondereza ndi kuti kuponderezedwa kuja kusiyidwe mwana uja apite ku sukulu amalize maphunziro ake. Kuyambira pa 25 Novemba dziko la Malawi lakhala likukumbukira masiku 16 olimbikitsa kulimbana ndi nkhanza zomwe zimachitika maka pakati pa amayi ndi atsikana. Nyengo yolimbana ndi nkhanzayi imachitika chaka chilichonse. Nthambi ya boma yoona za ulumali ya Malawi Council for Disability Affairs Makoda yapempha anthu olemba ntchito kuti alimbikitse kulemba ntchito anthu aulumali osiyanasiyana ngati njira imodzi yopereka mwayi kwa onse pa ntchito za chuma. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya Makoda Amartha Yosikatangwe anena izi pamwambo opereka ma certificate kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo a luso la manja kuchokera ku sukulu ya Kamuzu Vocation and Rehabilitation Training Center ku Magomero mboma la Chiladzulu. Iwo ati ngakhale boma likulimbikitsa maphunzirowa anthu aulumali akukomanabe ndi mavuto pa nkhani yolembedwa ntchito. Pempho lathu ndilo kuti anthu akuyeneka kudziwa kuti munthu kandi wa ulumali kaopanda ulumali ali ndi kuthekera opanga china chilichonse. So pempho lathu ndilo kuti anthu akunjako azitha kupereka mwayi kwa anthu aulumali kwaona because ife kuno tachitira umboni kwa zinthu zimeneyo akutha kukwanirisa zili za mtengo wapatali kwambiri akukwanirisa kupanga ngati wina aliyense amene angapangire. So tikupempha kuti anthu akapase mpata komanso tikupempho lina ndi la chithandizo mafunding kuti kuti Makoda izitha kuphunzitsa anthu ambiri kuposa amene apanga pano 47 komanso kuti anthu akamachoka pano azitha kupasidwa chithandizo chapokayambira okha ngati kani ma toolbox kandi mbewu kandi kwa anthu amene apanga za ulimi kandi
nsalu ma materials osokera kwa anthu amene apanga za tailoring chifukwa ntchito aside from kuti munthu ndo ulumali kapena ndopanda ulumali ntchito bezimakhala kuti ndizokanganirana so kuti apite kumeneko sitifuna kuti akakhale akaluze chiyembekezo kuti akhoza kugwira ntchito ndiye pamene zikuvuta kaya kudikirira azikatha okha kuyamba kugwira ntchito ndi startup thandizo imene apasidwa kunoko and even kudzera mmenemo anthu ena akawaona ntchito zomwe akupanga azikhala ndi confidence ino kwambiri mwa iwowo kuti athe kuwalemba kapena kugwira nawo ntchito zosiyanasiyana mogwirizana mwa partnership. Rotary Club ya Limbe ndi Blantyre afotokoza masomphenya awo omanga chipatala chothandiza anthu amene akuvutika ndi maganizo angwiro ku skuli imodzi ya ukachenjede mdziko muno mtsogolo muno. President wa Rotary Club President wa Rotary Club ya Limbe Ruben Kumwenda wanena izi pambali pa mgonero omwe bungwe linakonzera mtsogoleri wa bungwe logwira ntchito za chifundoli wa maiko a Malawi, Zimbabwe, Zambia komanso Mozambique a Thomas Kamwendo. Mtsogoleriyu ali mdziko muno pa ulendo wa masiku 14 ogwira ntchito mdziko muno. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja apempha azachitetezo kuti akhwimitse chitetezo munyengo ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Iwo anena izi pamwambo wotsegulira nyengo ya Christmas mu mzindawu omwe unachitikira pa Clock Tower. Tasekulira Blantyre muno msinyamatu muno nyengo ya Christmas yambika sopano. Tena kuyamba pawani kama atachukua kutoka mwezi wa zina tunafunika pawani Disemba tisekulire ndi takibabu na utenga tapika unena kuti chikondwerero chambika anthu akondwere na unobwino manyumba mwawo kale security membanso a security achitetezo a polisi kuti atithandize kuti nthawi ino ya Christmas pamene anthu akukomera tandize security issues kuti anthu asangale mata chaka chitatu chovuta kaza kuneneka chikhala chabwino kuzidaniza mbiri paisogwire anthu athu sanapanga business bwino sanatolere bwino sinatolere bwino ndalama zokuti konzere komabe at least sisa kuti kutokoza Mulungu kuti tafuna siku labwino. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Nduna yoona za chitukuko ndi amayi mdziko la UK a Annelies Dodds akuyembekezeka kufika mdziko muno mawa, ndipo unduna woona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, ndikufunirani tsiku lopambana. There are people who will sit in their home and deliberately